Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak thuhmaihruai. Korin khua Khristian pawl hnenih Paul cakuat a pahnihnak hi Paul le Korin khua kawhhran karlak ih pehtlaih awknak a harsat laifang ih nganmi cakuat a si. Kawhhran sung ihsin mi ṭhenkhat in nasa zetin Paul kha an engtai nain an remawk sal thei ding a duhzia a langter ih, an remawk sal thei tikah a lungawizia khal a sim. A cakuat hramthoknak lamah Paul in Korin kawhhran pawl thawn an pehzom awknak thu kha a sim ih, ziang ruangah an hmuhsuam tikah nasa zetin a kawk leh ve hai ti thu kha a sim fiang. Cumi cun sirawknak le remawk salnak a suahpi ih cumi ruangih a lungawinak thu khal a sim. Cuih hnuah Judea ram Khristian pawl hrangih thinlung tak thawn an bawm venak dingah kawhhran hnenah zaangfah a dil. A netabik ah Korin kawhhran sung ummi malte in anmah sawn kha tirhthlah tikah re aw in Paul kha a deu a si, tiah an timi kha a el ih tirhthlah taktak a sinak kha a langter. Thutlangpi, Thuhramthawhnak bung 1 cang 1 in cang 11, Paul le Korin kawhhran bung 1 cang 12 in bung 7 cang 16, Judea ram Khristian pawl hrang thil pekmi bung 8 cang 1 in bung 9 cang 15, Paul in tirhthlah a sizia a ṭannak bung 10 cang 1 in bung 13 cang 10, Thunetnak bung 13 cang 11 in cang 12, cang 13 tiang.